AJ Healthcare and Diagnostic Center ni owner Animesh Debbarma ni saktharmung bai Radhapur thanao free blood camp khlaijakha. Radhapur thanao kwbangma police sebuk khlai tongnairokbo blood test khlaijak baikha. Abo haino laithangnai bisirogobo kwbangma thairogo health camp khlaijakha. Bwskang sal rogobo khlaijaknai free healthcare AJ Healthcare and Diagnostic Center ni phasingtwi hai hwnwi sakha owner Animesh Debbarma. Blood donor, blood se roi tongo. Blood. Ha. Wa bisa blood rok. 961. Blood rok ka. Sanction rok se, ang pressure check khaina ma kamo. Ada pressure se, thik ma pressure machine ta. Tini chwng chini AJ Healthcare and Diagnostic Center, chini Khumulwng Center hoite chwng protek bosorono health camp tei blood test free o khlaio. Hwnkhe chwng taklaini chini oro chwng chuska chini Radhapur PS, ang logi tongo chini sir, oroni officer in charge. Hwnkhe chwng tini oro jara staff tongnai, including male, female joto staff rokni chwng routine blood test jeta romni complete blood count, hwnkhe kidney function test, random blood sugar tei urine jeta swtwi porikha, chwng abo tini chini AJ Healthcare and Diagnostic Center hoite chwng borokno free o khlai rinai ta. Chini mo naharmung hwnkhe tang hwnkhe sir song jara mane police o khai tongnai rok borok onek din rat mane hor bai sal borok duty khlaio, somoi mayango, tang hwnkhe bongno bo chwng naina nango as a public, as a chini ko chini society no kaham khe romwi narwk tongnai borok se. So bongni health ni care bo chwng kisa ma khlai hwnwi chini hoite chwng tini o uddog nakha ta. Obo tini da, tini ja puila khaina onyo jaga rogo agi rogo khaikhe abo hai rok. Police station o khaima khai tini puila chini hai, agi khai to chwng protek bosor no health camp khaio, agi jemon Ganganagar rogo ayang Koiphang digi rogo chwng khlai phaikha. Taklai police station khe mono chini prothom. Obo khe nini bektigoto theke free ani, ani bektigoto hoite ang free o khaimani ta. Tei bwskang rogo wansukmung to tong onyo jaga rogo public rokno khainani abo. Chwng wansukmung tongo. Tei phainai bosoro chwng puila dige chini jara media partner tongnai, media mane press jara tongnai, bongno bo chwng circle wise khai chwng jototuk pare chini hoite chwng chubamung rinani hinwi wansugwi tongo. Bwswk jona rok khaijak khna tini oro? Tini oro prai 18 theke 20 jona khaijak. Joto staff tini present kwrwi, but 18 theke 20 jona mankha se. Bisingtwi. Puila no prothom je health care ebong tei diagnosis center ni je nokphang, bono belai belai khe ani thana ni torof theke tei ani wngwi bo bono belai paiphlaiya hambai ma rwo. Je thikno sakha je chwng police khlainai borok sob somoi no chwng onek kisu rogi wng tongo, tarpor seno chwng onek somoi thang maya, je somoi maya ni bagwi chwng thangwi je checking khlai rwi maya, bo phaiwi miya okli ni sini ang bai jogajog khlai kha je chwng oro kisa omo hai khe bo chwngno sahajyo khlai rwmani ba omo hai khe health ni obo blood test khlai lai mano hi, hwnkhe bono ang belai kheno bono hambai ma yapharo je tani hwnmale chwng ang nije se onek test khlainai khlainai hwnba khlai maya. Tei ani staff bo omo haino same no condition tongo. Je onek rogi rok bahai bwswk condition tong, blood ni poriman bwswk rok tong chwng siya. Jar karone tini bo je khai phaimani bagwi belai belai khe bono hambai ma yapharo.